килеттик именно Петербург қалағына. Келдік та в центре Питера бізге азамат отель тапқан. Администратора поехала. И на том месте, где его убили, даже вот набережная там по прямой же шла. И вот прямо на том месте, где его убили, там построили... Надо попасть, что ли? Эй, Ульяна. Сәлем достар, Төньяк Баш каланан бүген бездә Мәскәүдән бер төркем яшьләр килде. Шуларның яртыһы кызлар, берничә бөртүк малай. Улары ла так себе. Ну, Аллага шөкер, минең очким бар. Уны сисеп йөрергә лә була.